Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu böreğin lezzetine bakar mısınız? Uygun bir kabın içerisine 1,5 su bardağı ılık suyumuzu alalım. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Ardından spatula yardımıyla güzel bir şekilde karıştıralım. Kıymetli takipçilerim, beni hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmına yazıp benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Daha sonra üzerine 4 su bardağı unumuzu ilave edelim. Hamurunuz toparlanır toparlanmaz yoğurma işlemini bırakmayın lütfen. En az 5 dakika hamurunuzu güzel bir şekilde yoğurun. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum. Ben sizlere şöyle yakın çekimle de kıvamını göstermek istiyorum. Pürüzsüz, ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ettik. Üzerini kapatalım ve hamurumuzu 10 dakika dinlendirelim. Dinlenen hamurumuzun havasını alalım. Daha sonra elimizle toparlayıp beze haline getirelim. Aparat yardımıyla 6 eşit parçaya keselim. Daha sonra elimizle yuvarlayıp beze haline getirelim. Ara katları için 70 gram eritilmiş ve soğutulmuş tereyağı, 100 ml de sıvı yağ, yani yarım su bardağından bir parmak eksikte sıvı yağ. Ardından uygun bir servis tabağımıza alalım. Hazırlamış olduğumuz bezelerimizi güzel bir şekilde tereyağımıza bulayalım. Daha sonra üzerini kapatalım ve yarım saat bezelerimizi dinlendirelim. Ne kadar çok dinlenirse o kadar çok kolay açılır. Tezgahımıza bezemizi alalım. Elimizle çok hafif bastırarak bezemizi açalım. Zor gibi görünse de inanın çok kolay, mutfakta çok acemi olanlar bile kolaylıkla bu böreği açabilir. Bezemizin orta kısmı kalın kalırsa kenarlarından şöyle çok hafif çekiştirerek ortasını inceltelim.
Bezemizi yeteri kadar açtıktan sonra fırça yardımıyla tereyağımızı bezemizin her tarafına denk gelecek şekilde sürelim. Daha sonra karşılıklı katlayalım. Gördüğünüz gibi şekil vermesi bu kadar kolay. İkinci hamuru da aynı şekilde açalım. Kıymetli takipçilerim, kanalımda düzenli olarak video yayınlamaya çalışıyorum. Önceliğim herkesin evinde olan malzemelerle kolaylıkla yapabileceğiniz tarifler. Tariflerimi elimden geldiğince detaylı anlatmaya gayret ediyorum. Ki yemek yapmaya yeni başlayan arkadaşlar da kolaylıkla yapabilsinler. Umarım tariflerimi sizler de evlerinizde deneyip beğenirsiniz. Bezemizi yeteri kadar açtıktan sonra birinci hamurumuzu açmış olduğumuz bezemizin ortasına koyalım ve karşılıklı olarak katlayalım. Bu da üçüncü bezemiz. Hamurumuzu koyalım ve tekrardan karşılıklı olarak hamurumuzu katlayalım. Bu da dördüncü bezemiz. Hamurumuzu alalım ve üzerine bolca kaşar peynirimizi yerleştirelim. Ben kaşar peyniri kullandım. Siz dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ardından tekrardan karşılıklı olarak katlayalım. Bu da beşinci bezemiz. Bu da altıncı ve son bezemiz. Bu şekilde böreğimizin harika katmanları oluyor. İnanın su böreği tadında muhteşem bir lezzet oluyor. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içerisine alalım. Üzerini kapatalım ve 10 dakika dinlendirelim. Dinlenen hamurumuzun üzerine çok hafif elimizle bastırarak genişletelim ve şekil verelim.
Kalan yağı böreğimizin her tarafına denk gelecek şekilde güzelce sürelim. Böreğimiz hazır. Önceden ısıtılmış fanlı fırında 180 derecede 25 dakika pişirmeye gönderelim. Fırından fırına pişme süresi değişkenlik gösterebilir. Kontrollü olmanızı tavsiye ederim. Kat kat ve aşırı derecede çıtır. Çok kolay, inanın kolaylıkla herkes yapabilir. Ben sizlere şöyle alt tabanının da ne kadar güzel piştiğini ve çıtırlığını göstermek istiyorum. Su böreği lezzetinde muhteşem bir börek. Ben sizlere hem çıtırlığını hem de iç dokusunu yakın çekimle göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beni bu tarif ile tanıdıysanız farklı tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. Yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı, bildirim gelmesi için zili açmayı unutmayın lütfen. Tarifimle ilgili fikir ve düşüncelerinizi, en önemlisi eleştirilerinizi yorumlar kısmına yazarak bana ulaştırırsanız gerçekten çok sevinirim. Deneyeceklere afiyet olsun.